Тахана вай цхьаьнакхетар, вовшахкхетар, вайн массарна а ма хаьа, вай дай махках де ду. 45 шо хьалха цхьана а хьесапе, цхьана а чоьта а ца беш, сийсазаллица, къизаллица, шайна ма-луъу, шайна луъург тӀехь дан а деш, вай дай махках баьхна де ду хӀара. Уьш махках баьхнарг керста ву, вайна тӀе тӀом беанарг керста ву. Тахана хӀокху чохь вайна юкъе зулам хьийзош берш церан накъостий бу. Шу тахана нохчийн къоман эскар, къоман кӀентий ду шу. Шуна тӀехь ду тахана массо а хӀума, доккха дукъ ду шуна тӀехь дерг. Шуна массарна а, хӀоранна а хаа дезаш дерг цхьаъ ду. Муьлххачу хенахь, махкан халкъана тӀе кхерам беанчу хенахь, юхадовла шайн меттиг йоций шуна хаа деза, юхавала мега бохуш ойла йолуш верг шуна юкъахь хила а ца веза. Шух тешна дуккха баккхийнаш, кегийнаш, гӀийланаш, нохчийн эскар ду-кх бохуш, шуьга хьежа а хьоьжуш, шух тешна Ӏаш бу. Делахь хӀума тӀедеанчу хенахь шу шайна коча а доьллина Ӏийр долуш дац халкъ. Халкъ шуца ду, шу къоман эскар ду. Тешаме хилар уггар чӀогӀа, нохчий бохучу оцу дешан маьӀна ас цхьа ши де хьалха сайн къамелехь дира, нохчо, вай нохчий ду Дала мукъалахь, бусалбанаш а долуш. Деккъа цхьаьна оцу дешан маьӀна вайна хиъчий, вайна кхин хӀума а ца оьшу. Тешам, лерам, оьздангалла, майралла, деналла, ша дерриге а оцу цхьана дашна чохь ду маьӀнаш. ТӀаккха и дош, и маьӀна долуш долу деш къомах волуш волу стаг оцу дешан маьӀница вуьззина ша дӀавоьдуш хила везаш ву. Дала аьтто бойла вай. Дала шаьш долчу меттехь вовшех тешар лойла шуна, шу вовшех тешаш санна ца хилахь, уллехь волу накъост тешаме ца хилча, цхьа а дом дац. Уггар коьртаниг тешам. Иза тешам ца хилар мунепакъ стеган билгало, цхьа билгало а ю. Мунепакъ стаг муха вовзар ву аьлча, кхаа хӀуманца вовзар ву аьлла, муха хир ву иза? Къамел деш хенахь пуьчаш буттуш хир ву и, йина чӀагӀо йохош хир ву иза, шега дӀабелла тешам ма, цунна ямарт хир ву и боху. Шуьга дӀаделларг къоман тешам шуьга дӀабелла хилча, шу къоман ямарт хилча, иза мунепакъ билгалонех цхьаъ хуьлу. Дала уьцунах шу, халкъ, массо а бусалба Ӏалаш войла. Дала аьтто бойла.